Apabila Allah menginginkan kepada seorang hamba kebaikan, por roha ni Allah Ta'ala mambaen kita alak na denggan, alak na imulioon, alak na ilebihkon, alak na diutamakan oleh Allah, manjadi alak-alak na dekat dengan Allah, alak-alak na sonang roha nia dengan Allah. Tandana, tandona, alak nai na por roha ni Tuhan manjadi denggan, na sangat por roha ni Tuhan untuk menjadi hamba-hamba na diakui, maka pertama ilehen Tuhan salah satuna, anso manjadi denggan manjadi donok tu Allah, ajjala lahul uqubah fid dunya, Allah segerakan siksa balasan di ginjang ni dunia on. Jadi pala por roha ni Tuhan, salah satuna nga por roha ni Tuhan get manyikso ita di akhirat. Padahal ita adalah alak-alak na layak untuk disiksa, pantas untuk masuk neraka. Harani bahat ni kesalahan dot dosa, harani bahat ni maksiat, sampe sannari nga pe tarantang. Jadi Allah por roha nia nga get manyikso ho be. Odun amboan inda usikso di akhirat. Tai na jahatan. Ilen Tuhan ma dalanna so masuk sarugo ho ma. Aha ma ilen nia dalanna? Ajjala lahul uqubah. Harana dosa i pasti adong imbasna. Adong hukumanna. Ma marsala ntong? Kan ma marsala. Tontu iukum. Tontu ilehen disia balosanna. Tai balosan di akhirat Allah tidak akan kasih. Ijia do ilehen ia? Ilehen ia kinan di ginjang ni dunia on. Jadi pala adong ilala ho na susahmu dot na ancitmu, alhamdulillah. Jangan-jangan i ma na mambaen ko inda isiksa di negeri akhirat. Jadi pala mangupat ko adong na susahmu lek mangupat kita, i dunia on inda marmanfaat, di akhirat pe lek ona sikso. Dua noliona. Ma susah hangoluan inda sumbayang, i pe na borat bayo i. Di dunia on madung malarat, di akhiratan pe susah. Aha dope disia arti ni kehidupan on? Nga adong be. Madung dunia inda tarnikmati, maribadah buseng pe nga ra. Berarti dua kali ona. Dua kali susah, dua kali malarat. Aso, harana i dunia on inda ra maribadah, sementara madung susah hangoluan. Dua noli miskin, miskin di dunia, di akhirat malarat. Berarti inda dong arti ni kehidupan nia on. Jadi apabila Allah ingin mencintai sada-sada alak i, padahal dia orang yang berdosa, padahal dia orang yang bersalah, padahal bahat kesalahanta, sementara Allah get mamasukkon kita tu bagasan sarugo, maka ajjala lahul uqubah, iparjolo ia kinan ma i siksona di ginjang ni dunia on. Ai ma. Ilen ia kinan na ancit i dot na susah i. Bisa jadi ilehen ia panyakit. Makana nabi-nabi i adalah alak-alak na memang di ginjang ni dunia on spesialis ibaen Tuhan alak-alak na susah, alak-alak na bahat ujian, alak-alak na bahat kesulitan. Nah, jadi na ipartanyaon di ginjang ni dunia on, nga unjung ia marun? Ise son na so unjung marun? Na sehat sajo. Inda unjung marun di dunia on. Inda unjung mancit bolto. Inda unjung mancit ulu. Inda unjung ronyang. Inda unjung susah. Sonang sajo. Bisa jadi Allah, padahal adong maksiatta tu Allah, bisa jadi Allah pabiar kita di ginjang ni dunia on padahal adong dosanta, tongkin nai do ma jo i ningia. Di akhiratan ma jo tongkin nai, pabiar ma songon i Di ginjang ni dunia on ko merasa bahagia, merasa senang. Jadi ulang ko inang cemburu pala na so sumbayang i lek deges rasokina. Na so sumbayang-sumbayang do ia. Ah, mana kayo ia. Sementara ho sumbayangmu nga tinggal. Sumbayang duhana totop, tahajudna inda unjung tinggal, awabinna, qobaliyah, ba'diyahna. Tai marun sajo. Urang sehat sajo. I adalah menjadi penebus dosa. I ma sunga tola alak na mariman i ma, inda tola alak na mariman i mengeluh. Pala mur mangaji ia tu Purba, mur ma bahat ujian. Mur mangaji ia, mur martongkari. Mur mangaji ia, mur itangko dongan. Na adong nia. Marmagoan manuk. Itik Surati mago. Allah ingin memuliakanmu. Mur iobari dongan ko. Mur ro panyakit. Mur iuji Tuhan anakmu, sai inggo ro susah tu ho. Mur ilehen Tuhan jo kesulitan. Padahal na mangaji sajo do ho tu Purba on. Bisa jadi Allah ingin memuliakanmu. Ulehen jo ambongku kesulitan di dunia, an so irasoi ho na ancit i balosan ni dosami, dot ujian i, upanaek derajatmu, di akhirat kau akan bahagia. Na mangucapkon amin na urang-urang sehat nai mai. Jadi ise na mancit totna, na mancit patna, loja ilala ia na juguk na sajomon, sobar ko. Ise na bahatna ujianna, martamba naek derajatna. Ulang sai digin-digin na i sampingmi. Wonting ma dongan anak boru ni sampingki ari Rabu, inda jau isi be. Taru na manyompit sajo ma ida ia, ijama-jama tot iba jama ilehen ia sotik ne. Ilehen Allah ujian. Di alak na beriman, ujian i adalah jalan untuk meningkatkan derajatnya kepada Allah. Jadi pala bahat ujian di ginjang ni dunia, jangan-jangan di akhirat Allah tidak mengujimu lagi. Di akhirat an inda ilehen Tuhan jo kesulitan. Aso ma ilehen kinan kesulitan i di ginjang ni dunia. Jadi anggo na sehat sajo, kayo sajo, sonang sajo, berhati-hatilah. Jangan-jangan Allah mambiarkon ko di ginjang dunia on untuk inikmati ho. Di akhirat baru tongkin nai sakali mangompongkon do ma. Inda na sumbayang-sumbayang bayo i sehat sajo, ulang ko cemburu. Padiar songon i. Inda na sumbayang ia, marusaho ia, deges sajo parjagalan nia. Padiar songon i. Padiar ma di ginjang ni dunia on ia bahagia. Di akhirat an bisa jadi Allah inda be mampardulion ia. إذا أراد الله بعبده خيرا فتح له. إذا أراد الله بعبده الخير عجل له العقوبة في الدنيا. Maka dilehen ia ma di ita di ginjang ni dunia on, aha i, berupa ujian. Makana dalam riwayat Imam Al-Baihaqi, إذا أحب الله عبدا ابتلاه ليسمع تضرعه. Kalau Allah mencintai seseorang, maka ilehen ia ma i bala, ilehen ia ujian, aso supaya Allah mendengar akan keluhannya. Suhi tangion Tuhan ma da doahmi. Biasona pala urang sehat kita mur madonok don tu Tuhan. Nyato do ilala amu. Nah, pala mur adong manangotngotmu mur mabahat ma i Allahna. Allah. Allah. Monga do langa ompung marbosar toto. Allah. I ma da giot ni Tuhan i. Ha? Anggo na so dong do urang sehatmu, inda gogo tadorrukmu. Anggo na so dong susahmu, inda hebat pengeluhanmu kepada Allah, penyandaranmu kepada Allah berkurang. Maka ibala ia. Ya Allah. Dan ujian i adalah melihat standar iman. Standar ni iman ni manusia i dilihat dari ujian. So binoto ibana beteng, angkon na iuji do i. So binoto ibana kuat, angkon na ro do cobaan i. Makana Tuhan, pala ida Tuhan ko nga kuat dope nga ile nia i. Nda ile nia i. Aso, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Jadi pala nga ro ujian i inda dong urang sehatmu, berarti inda pe sanggup ko um manarimo urang sehat. Ulang ma jolo hamatean. Ulang ma jolo ujian-ujian lain, cacian dan makian. Um urang sehat dope inda pe tartarimo ho. Berarti standar ni imanmi inda pe na kuat i. Makanya icubo jolo sanga mampu dohot bisa do ho tu sarugo. Aso harana ujian nai ibaen jolo. Soni dei. Ma i biaso hita kaji, anggo na 450 do listrikmu, ulang baen tolu kulkas. Kan soni do adi. Tolu kulkas, TV tiop kamar, mesin cuci dope, aek dope, mancas HP dope, te 450 ma ia listrikmu. Listrik na 450 i, i ma listrik ni tobang-tobang. Dua ma ia bolana. Dua ma ia bolana. Pala modom ia, sada nai do ma tinggal. Jadi na jopan roa ni Tuhan manangion keluhanmu, tadarru, merendah, menghina. Ho ma ia da Tuhanku, baya haropanku. Marubat do au Tuhan. Ya Allah, baya Tuhan, sonon ma baya ancitna on, ho ma da Tuhanku na pamalumkon. Berarti iktikadmu betul. Aso, harana iboto ho Allah na pamalumkon, inda pel nai, inda ubat nai, inda ombus-ombus ni guru i. Ise do na pamalumkon i? Allah, berarti tandona ma i halak na mariman. Jadi ita on sude iuji do on. Mur matobang, mur mabahat ma i ujianna, aso so mur maias. Olo. Barangkali ujianmu i um hebat pado ami na tobang-tobang on, ami sehat dope. Olo. Tahan dope langa amang di udan i, udan pe sasadari on tahan do on, au inda be. Inda tahan i udan be. Ulang ona udan sotik mamancit ulu. Aso, ma matobang. Jadi pala mur matobang bahat ujian i ibaen Allah, pala tongkin nai mulak ko tu hadirat ni Allah, ias ma i ibaen Allah Ta'ala. Jadi pala na pangaji inda tola parholas, olo. Pala na pangaji inda tola parholas. Aso holas ko, harana nga cocok jo, i ma ujian nai. Pala tolap ko naron tu bagas, sampe tu bagas madong tong nangkin adong kinan nasehatmu. Umak get ke mangaji tu Purba. Pala dung mulak au naron, tangkup kinan kamu ma manuk i. Ulang dung ro so itangkup. Harana naron dung zuhur, nangkan ipamasak ma i, get ro nangudamu. Beres ma umak i. Pala mulak ko, na sunida do tukang tangkup nai, ulang ma jolo manuk nai, tukang tangkup nai pe mama ho. Tandona ho na mangaji, ulang ko holas non. Ulang ko holas. I ma siulak-ulak i Nabi, la taghdab. La taghdab. La taghdab, jangan marah. Ujian. Alak na so bisa membendung amarahna. Momo manggutguti. Momo mangamuk, sude sala. Inda dong na pade. Berarti dia tidak bisa membendung emosinya. I ma da ujian i jo. Ujian i jo, sanga pangamuk do ho. Ibaen Tuhan ujian i inda panyakit. Aha, payah-payah do konon i bagas. Nga sai binoto naron mulak au mangaji, maen. Mardahan kinan ma mu. Pala mulak ko mangaji, na so dong dope bage moa. Ma 11.30, aso dope inda dong ikarejoon kamu. Tong biaso bau jam 12.30 do ro. Ulang ko holas. Wah. Na parholas, momo ona panyakit. Olo. Ulang holas. I ma ujian. Ulang mengeluh. Ulang momo decep. Ulang momo manggoma kobuk. Ulang momo mandokon oi. Angkon dame do ate-ate niba. I ma ujian i jo, olo. I ma ujian i. I ma ujian i. Mulak ko naron na sungot dope poso-poso i. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Na sungot dope ho dongan. Adiar ma soni ngoti ma ia, so sumbayang duha ia. Nga dapot tong sumbayang subuh be, pinomatna duha. Allah. Jadi orang-orang tuangku na dirahmati Allah, aha langa giot ni Tuhan tu ujianmi? Aha giot nia? Pertama, sudonok ko tusia, liyasma'a tadarru'ahu. Anso ibege Tuhan kerendahanmu, anso ibege Tuhan ma i merasa hina, anso iboto Tuhan ma i na porroamu donok tu Tuhan, anso mulak ko tusia. Ibaen ma i ujianna. On ma na pertama. Pala parmarua ni Tuhan dung iuji ia, wa ja'ala fihil yaqina wassidqa. Wa ja'ala fihil yaqina wassidqa. Dan Allah menjadikan di dalam dirinya keyakinan kepada Allah. Pala nga porroa ni Tuhan mancintai ho, ma. Inda porroa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inda porroa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala mancintai iba dot mangasihi iba, ibaen ia iba ragu. Ibaen ia iba senantiasa was-was. Was-was di dalam hidup. Inda yakin tu Allah, bahat marsak, bahat susah, bahat kekurangan, keraguan nia tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma ita kaji keyakinon on mambaen kita sona mangolu on. Pala ro ujian i, yakin ko, inna ma'al usri, sesungguhnya beserta dengan kesulitan itu ada kemudahan. I ma i antongan nga langsung ilean Tuhan kemudahan i. Anggo ilean Tuhan tong langsung kemudahan i, nga na mabiar kalak i be susah i. Tai ilehen Tuhan jolo di ita waktu untuk berproses. Ha? Berproses untuk menuju kemudahan. Inda jau marsadokah, na so ro sajo do nia. Na lolot ma au na marsadokah i, na lek miskin do au nia. Inda sobar ia painte-intena. Na husadokahkon sajo do ulala aha na adongku, nga na igonti Tuhan. On i pala isadokahkon ko ciak-ciak, lek ciak-ciak ro. Hah? Ambe na aha do jo i. Na husadokahkon sajo do torung na i gadu on buat kamu angkang. Nga binoto get mamolgang torung kamu buat kamu. Nga na ulala na igonti ni Tuhan, igonti do torung. Hah? Sanga isadokahkon ko joring, igonti do joring. Ambe na aha do jo i, i ma so nga marzokat na songonian. Olo, bope bahat torung ni inda marzakat. Aso inda makanan pokok dan tidak tahan lama. Bo pala adong kalak na markobun, misalna markobun torung ma jolo ia. Marzakat, pala marzakat. Sadia zakatna? 10 belek. Kelen kamu tu Ustad Nurdin sabelek nia, ambe na aha do jau i. Aha do baen? Sadokah. Jadi pala marsadokah kita, inda lek epeng ilen Tuhan. Inda kayo ibaen ia ho dot sadokah ni epengmi. Aha do ilehen ia jo? Kekhusyukan di dalam beribadah. Alhamdulillah. Dung marsadokah, makhusyuk maribadah. Luar biasa. Aha dope ilehen ia jo? Sehat sajo. Mabiaso ita kaji on. Marsadokah ia potang-potang tu anak yatim. Sadia ilehen ia? 20.000. Alhamdulillah. On ilen muse 20.000. Inda i ilen Tuhan gontina. Aha do? Isalamatkon Tuhan ko. Pala tonga borngin, ro ma alak tok, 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 tok tu bagasmi. O kaka, aha do jam 3 songon on ro hamu? Nga na masuk huida kareta muyu tu bagas. Anggo si Ucok on da. Kuncina pe na isi dope boha. Innalillah. Na ponting ma dongan daganak on. He, baen karetami tu bagas. Inda itangko alak kareta i. Aso isalamatkon Tuhan kareta i, gara-gara sadokah 20.000 na potang-potang i. Sadia igonti Tuhan? 13 juta. Idia ma epeng nai? Nga epeng ba, salamat kareta Vario i. Inda langa gonti i. Wah, dope. Baen na sodar-sodarimu de. Jadi ita, yakin kita tu Allah, Subhanahu wa Ta'ala. On sajo ma kaji i, angkon yakin. Pas di pasaran rap mangan pocal ko. Alak Padang Laru rap mangan pocal dot alak Parmompang. Bo, bia do eda? Oh, aha do bo? Oh, rap mangan pocal kita i ma da. Salose. Au ma mambayarina, inda ba, au ma. Biasona anggo otik bayaron i marsiradu do i. Marsiradu mambayari. Baen na pocal i sajo ma ia. Cubo ma ne lambung ni bait, bah dia pocal danon sasuat balanak saha. Payah ko mambayarina. Baen na rap otik i, au ma mambayarina. Alhamdulillah, ikhlas ia ibayar ia pocalna. Mulak ia tu Padang Laru. Rupana isarsaran ma sude balanjoon, na susi do dompet. Allah Tuhanku, mamago dompet, ya Allah. Ijia umak terakhir. Dijagal kantang i ning rohangku on. Ke alap jolo tu Gunung Baringin. Kojar tu Gunung Baringin ari Rabu. Dapot ma isi, adong nangkin tinggal dompetku anggi. Alhamdulillah, olo dompet ni kakak na rara nangkin, olo ima, ison do bo unjapkon. Alhamdulillah, nga ba na uligin-ligin isi nai ning jagal kantang i. Olo, ada kakak amput na adong do ba na mago nga da ba. Nga na jabat na adong i bagasan tar 10 ma isina. Olo, 10 aha? 10 ame, na sere sajo mantong i pikiran tong i. Nda 10 aha. 10.000. 10.000 ma i bagasan i. 10 ame taro. Aso ijago Allah. Inda ilen Tuhan 10.000 jo gonti ni pocal i. Aha ilen Tuhan gontina? Isalamatkon Tuhan dompet. Bisa jadi doa ni anakmi dimakbulkan Allah, harani sikola i, harani ni sadokah i, harani kebaikanmi. Jadi yakin ko tu Tuhan. Ima nga adong, anggo Tuhan, i'malu, karejoon ma, Allah pasti akan melihat. Akan melihat. Idza aradallahu bi'abdihi khairan faqqahahu fid din, wa zahhadahu fid dunya. Ibaen Tuhan ma i alak na zahid di ginjang ni dunia on. Inda susah ia masalah dunia nia, na momoan ia manutus tu rasoki nia. Inda sego amal ibadah nia gara-gara ni sawit nia. Inda sego amal ibadah nia gara-gara ni saba nia. Sajia pe na dapot ia isukurkon ia, alak na donok tu Tuhan ma i. Tai pala pangupat ko tu rasokimu, baen daona dope ho i sian Tuhan. Nda laku baya jagal on. Tai ma ia dongan dapot. Ngantong laku ne jago muyu. Ami jago ma. Son ma epengna. Musa ima. Olo. Inda laku lobi nai. Inda pangan. Abang so panganon. Nga parmarsak ia tu dunia. Tandona alak-alak na porrua ni Tuhan mancintaina, tidak rakus terhadap dunia. Artina ulang na so joba dunia on. Olo, tongkin nai modom sajo ho. Nangkon ke tu Sabang adong i dunia dai nikningmu sajo ho. Marzikir sajo ho. Ngantong raba, teget marsadokah ko. Tinggal lagi, sajia na adong i syukurkon. Madung, ulang sego akhiratmu gara-gara ni duniamu. Ulang sego amal ibadahmu gara-gara na mangomomu. Artina ridho kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olo. Ilehen Tuhan alhamdulillah, inda ilehen ia pe alhamdulillah. Pala iela ia inda mangupat, pala ilehen ia inda sombong. Wa bassarahu uyubahu. Wa bassarahu uyubahu. Dan alak-alak na dicintai ni Allah, maka dia akan melihat aibnya. Melihat aib. Ima so inda tola ita bangga di amal ibadahta, ima ita kaji di ari na lewat. Aso, di balik ibadahmu na deges i, barangkali bahkan kita merasa alim, adong dope kekuranganta, aib yang kita sembunyikan. Baen na marsisimpan aibna do tongan on. Ha? Ami tumpur 10.000 be sadalak di pangajian on. Ise da ra mancaritoon kejahatanna mulai ngun bujing, jongjong tangan. Adong? Nda dong. Aso, adong aibna udai, adong aibna. Au, adong aibku. Adong aib. Ade aib. Ade aib, ima da aurat i. Makana aurat di ilmu fikih adalah aurah. Ade idokon aurah. al-aib wan naqs. Ade aib dan kurang. Jadi aib i sesuatu yang kurang. Aurat i adalah aib, makana inda tola terbuka aurat. Jaga aurat. Alak na membuka auratnya, berarti dia membuka aibnya. Alak na patidaon auratnya, berarti inda dong beban nia tarida aib nia. Harana aha na idokon ni Allah, tutup auratmu, berarti pala terbuka, tarida ma aibmu. Sementara hita, inda ra hita tarida aibta. Inda porroanta itandai alak kekuranganta. Ima so sumbayang sunat ko baen na marrami-rami i. So ulang iboto alak ko na so unjung sumbayang sunat. Betul do? Tar-tar soni ma manombo. Jadi, binoto aib niba. Anggo tarida ma aib niba, nida ma sanga aha kekurangan niba dohot kesalahan niba, tandona ma i alak-alak nai na dicintai ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ima so nga adong banggaonkon. Hoda buangkang sangajo na maliman ma ho uida. Na bahatan zikirmu, pangajianmu, aha na bahat. Tujia-tujia ke ho mangaji, inda unjung mantak ari-arion mangaji. Syukur ma ho baya. Ulang ro di ate-atemu. Antong bedana au dot ko. Ulang. Di balik pujian nia i, baen na so ida ia de i, adong na ututupi. Hoda buangkang na sehatan ko uida, baen na so ibotomu de dabo panyakitki. Ai do kan? Inda iboto ho dabo panyakitki, inda ida ho baya kasulitanki. Makana, ise-ise alak na so ra mangido-ido tu alak, maka alak menganggap dia kaya. Aib do i pala ipangimarao mangido-ido tu alak. Berarti patidaon aibmu, ipatidaon ko ho na miskin. Kayakan hatimu. Sondia carana? Jangan mau meminta-minta. Ima pala taboi lala ho gule bulung gadung, ulang ko sai mangido losung. On sada mia losung sa-Banjar i. Ala rap gule bulung gadung antri. Golangmu 10 ameh losung mangido. Ulang ko mangido-ido. Kau akan dihinakan orang. Kau akan direndahkan orang, dianggap orang kau miskin dan tidak punya wibawa. Ulang ko mangido-ido, olo. Ai ma. Nda tola i, tabusi losungmu. Tabusi sapu lidimu. Au ma, maja sapu lidinta i, te sabulan ma i dung sego, ke pangido sapu lidi ni uakmi. Um sapu lidi mangido-ido ho. Ongkos um mangaji adong sajo. Sapu lidi nia mangido-ido. Ulang ko mangido-ido. Olo. Bagi hamu do. Ia parsaba ia. Tiop manyabi manjalaki sasabi rahat. Ono hebat ko i. Ita get manyabi ma ita, na urang do sasabina, injam ma soni tu man nia buseng. Manyabi buseng, injam buseng tu uaan. Na iboto nia do na manyabi sajo ia, sasabi rahat nia mangido-ido. Tabusi salusin. Alak na mangido-ido menghinakan dirinya. Hah? Menghinakan dirinya. Jadi, zahid, lihat aibmu. Adong sude kekurangan, adong sude kekuranganna. I ma da patureonta i. Inda berlagak. Inda berlagak alim. Makana pala icaci alak iba, pala irendahkon kalak iba, nangkon goyak rohamu. Memang kadang-kadang pantas do ita dihinakan. Karena kita orang hina. Alak na rendah, na bahat kekurangannya. Nah, maka inda dong sombongonkon. Maka ita ulaki mulak, kalau Allah ingin mencintai kita di atas dunia dan di akhirat, maka pertama, pukpak ma i ujian. Nah, pukpak ma i ujian. Nah, senyumlah karena Allah mengingatmu. Tai ama na ancit, anggo na so ancit tong ia ujian i. Ama na susah, mujia mentong ujian i, nga godang pahalona i. Anggo na sumale do na puaso i, na tagi do na puaso i. Baen male nama so tabona na marbuko i. Hah? Adong da muna tarlembet marbuko? Inda, aso, baen bahagiana. Ai ma. Jadi ise na porroa nia mangan, tabo mangan, puaso ho. Ulang ko tiop tongkin mangan, nga tabo i. Nda do pala porroa mu tabo mangan, puasalah. Aso suirasoi ho na tabo na mangan i. Sada. Dot ibaen Tuhan ate-ate niba zahid terhadap dunia. Bope adong dunia na, kayo-kayo do sahabat i, um kayo pa do hamu. Umar, kayo. Usman, kayo. Nga adong ekek ni alai pe nga adong kita i. Tai zahid. Zahid nai, harta ni alai i inda mambaen kalai sombong. Harta ni alai i inda mambaen kalai merasa memiliki. Makana ketika dituntut bersodakoh, sude-sude pe ra alai mansadokahkonna. Aso, harana inda terikat kalai dot harta ni alai i. Na patoluna, pala porrua ni Tuhan get mencintai ita, dot ibaen ia tu sarugo, ibaen ia ma i tangis sajo terhadap dosa ni ai dot sala ni ai. Taringot sajo ia tu kasalahan ni ai, mabahat ma istighfar nia. Makana idokon Nabi, unjung ita sampeon juo na jolo, ise-ise alak na mangucap istighfar, astaghfirullah, dalam kitab Al-Azkar. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tolu noli sebelum solat subuh hari Jumat. Olo kan? Astaghfirullah. Tolu noli dompak so sumbayang subuh ari Jumat. Iampunkon Tuhan ma sude dosa-dosa nia. Astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Aku minta ampun kepada Allah alladzi la ilaha illa hu, na so dong Tuhan selain Dia, huwal hayyul qayyum, Dia yang hidup lagi tetap, wa atubu ilaih, dan aku taubat kepada-Nya. Pala ibaca tolu noli sebelum solat subuh ari Jumat, maka sude dosa-dosanta i iampuni Allah. Songon na so godang da boni da rohamu i mambege na. Ai ma da, ampun dosa niba, jop do da roha niba. Olo baya ni rohamu. Songon na marsitundu i da. I ma godang-godang ni argana. Ra do hamu mangamalkonna? Olo, na so binoto do sanga zikir jia nangkan mukobul i. Inda i binoto i. Sanga guru jia do na mandokonna i na makbul i. Pokokna amalkon. Iamalkon. Nga binoto sanga ubat ni ise na martarimo i. Inda binoto sanga saran ni ise na degesna i. Amalkon ari Jumat. Bope na biaso ipangan ko. Pangan ma, ampot mukobul sakali on. Abis sude, sekalipun sebanyak buih di dalam lautan. Ama, apus-apus ibaen Allah Ta'ala. Miantong yakin ko, ah, na biaso do baca ni, ulang ningmu. Godang rohamu. Mangamalkon, i do guna ni ilmu i. Idza aradallahu, selanjutna, dalam nangkinan hadis riwayat Al-Baihaqi. Idza, riwayat, nangkinan riwayat Imam At-Tabrani. Idza aradallahu bi 'abdihi al-khair ajjala lahul uqubah fid dunya. Wa idza aradallahu bi 'abdihi asy-syarra. Kalau Allah ingin kejahatan na so pade tu sada-sada alak i, amsaka anhu bi dzambih. Allah tahanlah dia dengan dosanya. Ipadiar Tuhan ia berdosa. Hah? Ipadiar Tuhan merdosa. Inda na sumbayang bayo, au ma na sehat. Ama. Mokmok. Padahal na so unjung do sumbayang. Nah, hati-hati. Hati-hati. Jangan-jangan Allah biarkan. Hatta yuwafa bihi yaumal qiyamah. Sampe tongkin nai di ari kiamat, isi do ma Allah Subhanahu wa Ta'ala nangkan mancukupi dohot mangalehen balosanna. Ari kiamat do ma tongkin nai ilehen Tuhan. Sakali mangalehen. Ipadiar Tuhan. Inda unjung ona uji. Marjudi ia, mandapot sajo. Mangkail, gokgok. Mo pe nga sumbayang. Iba dung sumbayang iba ke ia mangkail, inda unjung mandapot. Padiar soni. Olo. Jadi, pala nga adong ujian, urang sehat pe nga unjung ko. Ampun nga suju ni Tuhan dope. Te ulang doahkon ba. O Tuhanku, len jau urang sehat i, ulang ning. Paalim ma, padeges ma amal ibadahmu, pabahan ma istighfarmu. Allah nangkan mangalehen ujian. Tai bisa jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala nga mangalehen ujian jo. Tai bisa jadi iampuni ia, nga get iuji Allah Ta'ala iba. Bisa jadi. Tai biasona diuji do i. Iuji. Makana Nabi Daud alaihi salam, ketika ibaca ia kitab Taurat, inigin ia ma di dalam kitab Taurat cerita-cerita nabi-nabi sebelum dia. Termasuk ma carito ni Nabi Ibrahim dengan ujian bahwa Nabi Ibrahim unjung itutung. Itutung. Ikatapelkon sanga iultopkon tu api i. Isarahkon buseng ia dot Nabi Ismail di lambung ni Ka'bah. Dung ioban Siti Hajar dot Ismail di lambung ni Ka'bah i, Allah berfirman, "Ibrahim, tinggalkon anakmi dot adaborumi di lambung ni Ka'bah i. Di tanah yang tidak ada airnya, na sudong aranganna, na sudong panganon, i do kon itinggalkon." Ma martaon-taon nga adong anakna, marpulu taon nga adong katurunan. Itinggalkon buseng ma. Amang, na dangol do dai. Na dangol i. Nda tanggung, na dangol i. Sampe 70 taon lobi na sudong dope katurunan. Dung adong, he Ismail, Ibrahim, oban tu lambung ni bagaski. Ioban buseng ma tu lambung ni Ka'bah. Itinggalkon ma isi, nga ba songon sannari deges ni Mokah i te. Nga songon sannari deges hotel-hotel sude. Alai ma ia isi. Itinggalkon buseng. Na dangol do dai ujian i. Na dangol do i. Dung salose dung songon i, idokon buseng dope i koyo. Dung sajo sajo ntong sannari carito nai, sunga sedih ko dot dekdekan na nguda i manangihon carito nai. Harani boto ntong nga na lalu i koyo. Pala ucaritohon carito ni Ibrahim penyembelihan nai ioban tu Mina, nga jabat na dekdekan ko i. Nga na lalu non i ningmu. Ma iboto ho kinan. Nabi Ibrahim ia ma iboto ia na so lalu i. Wan hebat do da ujian i. Icaritohon di Taurat. Icaritohon carita Nabi Musa alaihi salam. Icaritohon carita-carita nabi-nabi. Wahai Daud, dicaritohon. Makana Allah memuliakan mereka. Bia ning Nabi Daud alaihi salam. Ya Allah, palalah ujian ini yang membuat aku diangkat derajatnya, maka ujilah aku seperti mereka. Tantang ia Allah Ta'ala anso iuji te. Anggo memang ujian i do Tuhanku na manaikkon derajat ni alai, na mambaen kalai mulia, anso donok tu ho ya Allah, uji au. He Daud, ning Allah Ta'ala, nga lalu ho i. Inda lalu ho i. Lalu au de ya Allah, ning Nabi Daud. On kitabna di dalam kitab Sirajut Talibin, syarah ni Minhajul Abidin, ning Imam Al-Ghazali rahimahullah. Iuji. Ambo anggo na get iuji ho, painte ma waktuna ning Allah. Adong de masona iuji ho. Padahal Nabi Daud on na lobi kuat on imanna, na paling hebat maribadah. I ma so puaso pe na paling deges puaso Daud. Unjung da mu puaso Daud. Na lalu amurangku i. Puaso marbuko, puaso marbuko, puaso marbuko. Sataon, satonga puasona, satonga marbukona. Sadari on puaso, incogot marbuko, puaso marbuko, puaso marbuko, inda botal, bo pe orja i lambungmi. Botal marangku i. Inda lalu ita i. Ai ma Nabi Daud. Sapartolu modom, sapartolu maramal ibadah. I ma hebatna. Waktu Nabi Daud i, sapartolu di dalam beramal ibadah. Ibagi tolu amal ibadah, waktu i. Na hebat i. Uji au. Ternyata, na ginjangan caritona on. Ternyata pada saat ni dia tidak tahan. Dia tidak tahan. I ma so tubat Nabi Daud alaihi salam. I ma so idokon Allah jabat, "Ni'mal abdu innahu awwab." Sadeges-deges ni hambaku Daud yang banyak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anggo idokon ia di dalam kitab Sirajut Talibin, sampe manetek ilu ni Nabi Daud alaihissalam, topak jabat duhut di toru nia, sai na dambokna, sai na lembutna tano i, tano na keras, menjadi lembut sehingga topak jabat duhut, sian hebatna aek ni mata nia. Ma ujian. Jadi nangkon sipangido mabiar do tongkin nai nga lalu. Sanga aha na ro ma soni tile. Olo, mentong kita marbeda-beda dongan ujianna. Idza aradallahu, hadis berikutna. Idza aradallahu bi 'abdi khaira, pala por marroha ni Tuhan tu sada-sada ambai kebaikan, fataha lahu qubla qalbahu. Pala por marroha ni Tuhan, get mambaen kalak i denggan, get manjadi alak na iridoi nia, alak na icintai nia. Ibuka ia mei panutup ni ate-ate nai. Nah, baen na adong do dabo panutup nai, sungara masuk tu bagasan kaji i. Ibuka kunci nai. Anggo na tutupan tong songon dia mei te. Nda ra i. Ise pe mandokon na mai da, amu nabi pe na mardakwah i anggo na tutup. Wa ja'alna min baini aida. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun azim. Jadi, pala alak-alak na por roha ni Tuhan manjadi kekasih nia, ibuka ia mei panutup nai. Aha mei, ibuka ia mei panutup ni losok i manjadi ringgas. Buka kunci nai masuk tu bagasan manjadi ringgas. Nda losok be. Hidayah i dilehen Allah Ta'ala ma hidayah i. Ilehen Tuhan ma tusia pertunjuk i. Ilehen Tuhan ma tusia taufik i, sahinggo na loja i manjadi ringgas. Na tarpodom i manjadi ngot. Na losok i manjadi ringgas. Na kikit i manjadi dermawan. Na bancut i manjadi pantata. Na songoron i manjadi lembut. Na parholas i inda ra holas be. Ma ibuka ia ntong panutup nai. Jadi i ma so heran iba manombo. Danak i na jolo na ra jahatan i. Sannari ma tukang azan ma marbuka. On pe dabo baen na sibuka ni Tuhan don i ma sipangidoon. I ma an so ipangidoon. Makana idokon Ummu Salamah, pala salah satu doa ni Nabinta di waktu subuh untuk mambuka ate-ate nia i, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Baru? Dong luah minum air Zamzam deh. Nah, aha do? I ma pertama, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. O Tuhan, len ma langa jau baya ilmu na marmanfaat. Berarti pala marmanfaat taramalkon. I ma doahna. Nabi sendiri berharap an so ilen Tuhan ilmu na marmanfaat. Berarti alim, ade alim, dengan ilmunya dia dekat dengan Allah. Ilmanna baru wa rizqan thayyiba. I do, inda wasi'a. Wa rizqan thayyiba. Rasoki na thayyib na deges. Na mangoban kita madonok tu Tuhan. Baru na terakhir, wa amalan mutaqabbala. Wa amalan mutaqabbala. Dohot amal na itarimo. Na tolu i ma ia, ning Ummu Salamah. Nga ilepaskon Nabi i ko tusu. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba. Makana menjelang subuh dan setelah subuh, waktu na luar biasa. Dung sumbayang subuh, ke ma i Nabi tu bagas ni Fatimah. Eh, Fatimah, ulang ko modom. Ah, ya Rasulullah, ulang ko modom, ulang marsitunduk, ulang ko modom. Saksikanlah Allah sekarang sedang membagi-bagi rizki. Nda ipatola Nabi i modom dung sumbayang subuh. Ai ma. Baru wa amalan mutaqabbala, Dot len ma jau tuanku amal na martarimo. Adong pejabat itarimo ia. Itarimo ia. Makana padonok tu Tuhan. Anggo donok iba tu Tuhan, na urang deges pe tarimo ia dei. Na urang paten pe papaten ia ma i. Aso, harana donok iba tu tukang timbang nai. Donok iba tu toke i. Ima songgoi pardongan toke i. Olo, na urang deges pe kantalan niba i bayari ia dei. Urang deges sawit niba i bayari ia. Olo. Na urang deges do idaon, Allah. Baen ma da bo songon i tusi, na payah ma ilala on ningi iba. Suang na so ita na tuari na kena tu Sidimpuan i. Olo ntong sian dia ma arga ni on. Len ma, len disi ma hujabat i. Bayari ma. Au anggo ben na jolon da. Anggo tu alak garina so jau ma manabusion nia. Olo te ben na jau i ma bayari ma songon i. Na ma songon i nia, nga adong timbang-timbang nia be. Aso, tentong donganku toke i. Oda boi paraloho sajo toke i. Pandokon ni gurunta nangun tabargot na jolo almarhum, iparaloho sajo tukang sonduk i. Olo. Tarsiborak sajo ntong. Nga si binoto pala marorja saro-saro na jolo mangalap gule, ulang paralo tukang sonduk i. Anggo musuhmu tukang sonduk nai, anggo iangan ma ho i. Pardongan tukang sonduk i. Mangkehem pe ho manganti ma ho i nia me. Sehat do anggi, olo. Boho tukang sondukna. Olo manganti ma do na muda i, oba son nia. Anggo na si pardongan do tukang sonduk i, malarat do i be. Pardongan tukang sonduk i. Pardongan, insya Allah. Ile nia me. Jadi, pala Allah Ta'ala get mancintai ita, ibuka ia ate-ate nai. Na so ra sumbayang salolot na on, ra ma i sumbayang. Tapi pala Allah tidak ingin mencintainya, bahkan Allah biarkan dia maksiat sampai matinya, maka sampe matobang, tetap dikunci Allah ate-ate nai. Sampe mate ia, na so unjung do ia ro tu musojid. Ari Jumat ma ia, i pe teras i do, i pe markhutbah na mangidup buseng dope ia. Alah. Sampe matobang. Itutup Tuhan ate-ate nia tu harto nia i, inda ra marsadokah. Itutup Tuhan ate-ate ni manakboru i, inda ra mambaca Quran. Itutup Tuhan ate-ate nia, inda ra mangarawat orang tua nia, inda ra pature umak nia, inda atampila nia tu namboru nia. Itutup Tuhan aso, karena Allah ingin menghinakan dia. Itutup Tuhan. Sampe sannari, um mangalehen 10.000 parubatmu nga ra anakmi. Aso, itutup Tuhan ate-ate nia i ngun kasih sayang. Nga ibaen Tuhan ia manjadi alak na denggan. Ai ma. Na tobang ma jiranmi, nga ra ia dot mangaji, botul do? Botul do? Adong lang? Adong. Aso itutup Tuhan. Padahal adong do epeng nia, gokan pado epengmu. Sehatan ia pado ho. Kayu-kayuan anak nia. Peta da buangkang mangaji, amu ma da bosoni. Aso ditutup Allah Ta'ala. On, suro mangaji on, baen na ibuka ni Tuhan don ate-ate nai. Ibuka Tuhan ate-ate nai. Ke ni ning Allah Ta'ala. Mancit do ototku, ke marangkat. Ima so adong na palidang tot. Nga mo ngai palidang soni, pokokna ro mangaji. Na uda, biar soni. Pala ibuka Tuhan ate-atenta, ibuka Tuhan ate-ate i, maka inda ra songon na urang podom. Semangat. Tai pala itutup Tuhan ma ate-ate i, ma azan di musojid ipatorus ia modom. Aso, harana markunci. Markunci, bu, dokon tu Tuhan. Ya Allah, bukakon ate-atengku. Baen ma langa Tuhanku tabo ulala na tabo i ilala alak i. Baen ma songon dia sonang na para ulama i dot kekasih-kekasihmi, ya Allah. Pala sonang kalai maribadah, te na momo do tu ho Tuhanku mambaen ate-atengku sonang maribadah. Urang doah da bo ita te. Pabahat doahmu. Pala ibuka Tuhan, nga adong na susah, nga adong na payah, tai manombo martutup dope, on ma so doahkon tu Allah Ta'ala. Anakmu, borumu, barangkali sannari nga pe tarpaingot ko, tai adong be maso na marbuka. Doahkon tu Allah Ta'ala. Olo, doahkon. Pala uligin kamu amang, motar au pasari-sari ngolu muyu tongkin nai. O, ben na so marbuka dope i. Bisa jadi dibukakan Allah. Doahkon ate-ate nai. Ulang ko tangis sajo. Nangkon se curhat sajo ho tu alak. Dia marsumbayang mi ho curhat. Nga au boto da anggo borungki nia. Ulang se carita-caritoon borumu tu alak. Tongkin nai get ro manyapaina, nangkon i marcarito umak nai na songon on de ninna. Nda tola i. Olo, tutup aibmu i bagasmu. Betul do hamu manombo hamu. Anggo amang ni daganak ki au ampun da uiangkang. Aha do carito-caritoonmu i? Na goyakan roha ni Allah Ta'ala carito-caritoon ko aib na i bagasmu tu luar. Nangkon si carito-caritoon i. Tai manombo mase mangantu nga sodar ko. Jadi ibuka Tuhan ate-ate i. Adong tong manombo dung matobang do sibuka Tuhan ate-ate. Manombo mulai gun menek. Manombo dung setelah kawin. Anggo pasari-sari da jahatna ho manjolo, pak gujing ngana yakin iba get mangaji ho sannari. Tai ibuka Tuhan. I do kota rupani. Tai ibuka Tuhan, inda selamana i. Inda selamana iba lupa tu Tuhan. Inda selamana iba mambuka aurat. Inda selamana iba alak na jahat. Ada masanya. Maka pala adong kalak na jahat, ulang ko sinis. Bisa jadi kejahatan nia i mambaen ia donok tu Allah. Tubat ia tu Tuhan. Harana manombo alak na mulo-mulo nai jahat, pala tubat ia tu Allah Ta'ala, um kuat taubat nia daripada iba na merasa alim. Iba tubat astagfirullah, nida amal ibadah niba i berkurang harap. Ia ntong adong ilalai amal ibadah nia, na ida nia dosa nia do, astagfirullah. Tangisan nia lebih hebat dari tangisanta. Jadi pala adong kalak na sura dope sannari beramal ibadah, inda pe ra ia sumbayang, doahkon. Bisa jadi pala ibuka Tuhan manombo, inda na tanggung hebatna. Doahkon do ti le, ulang obari, ulang ko sinis, belum tentu. Belum tentu. Di zaman Nabi te na bahat do sahabat-sahabat i na mangalahon Nabi na jolo. Tai dibuka Allah. Umar, na get gotapon nia do Nabi. Tai ma ida amu kubur nia di lambung ni Nabi. Na urang hebat langa ramu i. Pala ziarah iba, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Igeser buseng sotik, "Assalamu alaika ya Aba Bakrin. Assalamu alaika ya Umar bin Al-Khattab." Masya Allah. I lambung nai te. Padahal on sajo ma podang i, so ugotap Muhammad i. Get tu dia do Umar, so ugotap Muhammad i. Tiop sajo ma podangna. Bo rupana na kubur ni lambung ni Nabi do boto. Ai ma. Jadi ita pe mudah-mudahan pala ibuka Tuhan ate-atenta, mur ilehen Tuhan hidayah i, inda na songon on kita on mur mahebat de. I ma suro iba mangaji, dalan na mambuka na ma i te. Manggarut ate-ate. Wa ja'ala fihil yaqin was sidq. Dijadikan Allah di dalamnya keyakinan dan benar. Wa ja'ala qalbahu wa'iyan lima salaka fih. Dan Allah menjadikan hatinya berhati-hati bagi apa yang dia kerjakan. Alak-alak na ibuka ni Tuhan ate-ate nai, an so donok tu Tuhan, berhati-hati. I ma sungara ia sumbayang ipas-ipas, mabiar ia sego. Alak na sumbayangna na ipas-ipas, alak na so hati-hati, nga pe na marbuka ate-ate nai. I ma ulang dokon get ipas ko. Ado lang angkang, get mangecek na get ke pardalanan on ma da ita da. Na get mangaligin na urang sehat i atau na get marsilaturrahim i. O, te ma martalu ko ngau bo sendiri ma. Olo, painte ma so di tongkin suon poti nia. Ipainte ningia tongkin ia sumbayang suon poti ia. Get marompot-ompot ko sumbayang. Sangajo ntong ape jia na tu jia, bo masiap langa ning anak boru i. Olo te suon poti nia. Ngaha tanda ni olong de. Ke mami uma, olo, heu co, denggan-denggan kamu hati-hati amu. Aso olong roa, ipaingot. Palan-palan ko mangan, ngok do ma ho bobo nia. Rantong manombo songon i, ti de. Hati-hati ho. Ngok do ma ho. Na lek bagianmu de ni cambong i dot ni tapak i, aso dope ipalan ipas-ipas ko. Ina alak-alak na icintai ni Tuhan i, ibaen nia ma tandona, aha ma tandona na icintai ni Tuhan ko? Na hati-hatian ko maramal ibadah. Na hati-hatian ko mambaca Quran. Na hati-hatian ko manaili. Na hati-hatian mangkuling. Na hati-hatian marpamake. Na hati-hatian marudu. Na hati-hatian martakbir. Hati-hati di dalam hangoluan on. Inda sumbarang. Alakna na ngoluna sumbarang, alakna so icintai ni Tuhan de ite. Ma pala ke ho tu Sabah, pala na lalu dope tu Sabah, hati-hati ho. Olo. Nga binoto pature bondar ko, ulang se pambuati pining na mayu. On manombo ben tondikna na pature bondar on. Lewat pining ni alak. Ai, tampul ia, bo, lewat pining na tak. Pangan ia. Nda piningmu i, so adong do piningmu i gadu i. Padiar soni lewat. Pala adong na deret-deret nangkon sai jama. Padiar soni manjadi boban jo. Hah? Manjadi boban. Adong na idamu nangkon sai komentari. Manjadi dosa non jo. Alo, amu manombo na momoan kau mangkomentari. Ulang ke tu orja ni alak, nda na cocok ning ia ombu-ombu nai tu si Bodak nai. Na urang cocok do nia sira nai, te martambu-tambu ia. Ioban ia buseng dope dua nai ke indan bungkus. Komentar na marsitutu, te inda na tanggung. Bahatan komentarmu i. Untuk sotik ma i komentar. Wa ja'ala qalbahu saliman, ibaen Tuhan ate-ate nia sejahtera. Senantiasa damai, bahagia, inda bahat susahna. Saliman, wa lisanuhu sadiqan, wa lisanahu sadiqan, pangkuling nia denggan. Inda mangupat, nda ra ia mangkobari, na borat i. Inda ra mangamu, inda ra margabus, inda ra mandokon na kotor, inda ra mancaci alak, inda manyinggung-nyinggung. Manombo ra de manyinggung-nyinggung da bo. Inda dot kolo ida sadari na marlao-lao i. Iba ntong ise ma baya iba na so adong do hepeng ni baen. Nga do songon kalak ida bolo iba baya kayo nia. Aduh, langan i dokon mi ning anak boru i. Inda na hona udokon nia. Te tu au do baen ning anak boru i. Ulang sai sindir-sindir kalak. Bege hamu do. Sip ko. Na so adong do nangkon ko seru mangkuling. Imotori pe non paunduk. Te nda yakin au i. Jadi on ma da umak na ita kaji on te. Sada nai. Idza aradallahu bi abdi khairan. Pala alak nai manjadi alak na icintai ni Tuhan, ja'ala ginahu fi nafsihi, ibaen Tuhan ma sinakayoan nia di ate-ate nia. Inda di harto nia, aha do kayo ate-ate nia. Momo puas, momo bahagia, momo manarimo, inda unjung hasad tu alak. Senantiasa nida sonang roa nia, sanga dia pe senantiasa bahagia. Kayo hati. Wa tuqahu fi qalbihi, dan ketakwaannya ada di dalam hatinya. Tidak hanya menzahirkon ketakwaan, takwa i jolo ni alak, tai i ate-ate nia na ro do ria dan sebagainya. Pature ate-atemu. Idza aradallahu bi abdihi syarran, apabila Allah menginginkan kepada seorang hamba kejahatan, menjadikan Allah miskin di dalam pandangannya. Miskin sajo ida ia, totop urang, ima so inda unjung merasa cukup. Jadi mudah-mudahan kajinta on adong nian di ita hikmahna dohot manfaatna, olo. Aima, mudah-mudahan hita sude mandapotkon keberkahan.